might have caused the game to not, the PSP to this happens again, we might have to switch games. Well, at least we know what to do. But I bet there's no skip function either. So we're straight home. Oh, actually, there were some treasure chests in some of these places right there. Okay then. We will make Claude wait over and over and over again. やっぱりシンゴの森に来るとつきな wishes for skip function. 今日はもう少し奥まで行ってみよう。 wishes for skip function. 気持ちいい。本当にお母さんも心配性よね。ちっとも危なくなんてないんだから。If you hear anybody vanishing in the background, I cannot help myself. Light sword. So it goes through the battle again. なんとかなるさ。意外に弱かった。なんとか間に合ったな。何この人、変な服、それにあの光、魔物を一瞬にして。あの、私大丈夫だったかい？危ないところだったね。ところでちょっと聞きたいんだけど。Run away. あ、ちょっと待って。 No, that already happened. She won't wait. びっくりした。突然近寄ってくるんだもん。でも逃げちゃって悪いことしたかな。あの人、待ってって言ってた。So it'd be so much faster if there wasn't so much waiting and so much making Claude doing stuff. よかった。待っていてくれたんだね。すみません、逃げたりして。いや、その。私、突然のことだったからちょっとびっくりしちゃって。怖かったかな。
い、少し。でも本当にすみませんでした。助けていただいたのに。いいんだよ別に。それにこうして待っててくれたじゃない。あ、申し遅れました。私はレナ、レナ・ランフォードと言います。あ、僕はクロード、クロード・C・ケニーです。よろしく。よろしくお願いします。ところでクロードさん、さっき何か言いかけてましたけど。ああそうそう、大したことじゃないんだけどさ、ここってどこなのかな。旅の方なんですか。We will save at that save point this time. Oh, まあそんな感じかな。At that save point this time. どこからいらっしゃったんです。I'm from Earth. 地球からなんだ。地球？どこですかそこ。そうだね。うん。なんて言ったらいいのかな。そう、遠い場所だよ。ここからは多分ものすごく遠いところですか。すごいですね。うん、Come on. そうでもないんだけど。クロードさん、この橋の向こうがアーリアです。Yes, it's going to be a town that you know very well because you're going to walk through it three or four or five times. でもいいのかい？いきなりお邪魔しちゃって。構いませんよ。助けていただいたお礼もしたいですし。そんな別にいいよ。大したことはしてないんだから。とにかく気にしないでくださいね。大したおもてなしはできませんけど。Is that why I didn't save? ようこそアーリアへ。 You will never escape. Because my PSP will crash again if we can't save. No, wrong way! へえ、きれいなところだね。そうですか。ありがとうございます。うん、いいところだね。気持ちいいや。Go back down.そうだ。よかったら村を案内してもらえるかな。You know, there was really no point in Rena showing him around because he'd have to show himself around here in just a minute. Can I go down? Can I go down? No! No! Oh no! Alright, let's see if we can at least change the settings.Yay, on. Okay, that works. Is that? Yeah, it took. Okay. Okay. It will not let me leave. The game is never ever going to let me leave. Now, button mash. Yes!We'll have Claude wait slightly less long this time. Mash all the buttons. Lena. I can't even hold down circle. I must mash.
didn't hear you because you didn't say anything. Keep moving. Chit chat. Okay. Control. Oops. Okay. No. Eve. Arigato. Wonder. Not upstairs yet. Yes. But even if I sleep here, which I can't do yet, who's that up here? That's nice. It's not gonna let me save, is it? It's not gonna let me save. Oh no! I'm pretty sure I had control in the original version at that save point. Oh no! Alright, let's see if we can go back. Let's see if we can short-circuit this now. Is he gonna be there? Oh, I actually need to talk to people. Quickly, please. Yes, you. And you. And you. Not yet. Okay. Okie dokie. Can I please leave? No. Yeah, it was them. They're the trigger. Jeez. Oh, Lena. Oh, right. We're gonna go. Okay, so now. Can we. And we're gonna hope the thing doesn't crash anymore. Okaasan, tadaima. Ojama shimasu. Ara, Lena, hayakatta no ne. Demo yokatta. No, we weren't quick, Westa. It was not quick at all. Shitoku te? Oh, she made a little food. Yeah, exactly. That's making me awfully hungry right now. See, that's the thing about Star Ocean and Tales games. Like, especially in Star Ocean, like, once we get some food, I'll show you. But for PS-era graphics, like, they spent an unreasonable amount of time digitizing the pictures of the food. It's all for Claude. Isn't it too much? He's a healthy young man, so obviously he must have lots of food. まあ、それなりに。ほら、ご覧なさい。 男の子はこれくらい食べるものなのよ。クロードさん、たくさん食べてくださいね。 は、はい。 もう、お母さんたら。 1 hour later. Only one? That looked like that needed two or three. もう入らないや。
ごちそうさま。無理しないで残してもよかったんですよ。大丈夫ですか？平気平気、僕の家は丈夫だから。もうお母さんたら作りすぎよね。でもすごく美味しかったよ。僕の母さんじゃこうはいかないな。お世辞でも嬉しいです。喜んでもらえてよかった。私は下で後片付けを手伝ってきますね。少しの間2階でゆっくりくつろいでいてください。少し休ませてもらうよ。And then Claude's gonna walk in on us again. And it's gonna be awkward again. No one learns anything, ever. Lena, あの人は？うん。お腹いっぱいだって。今、上で休んでもらってる。そう。Lena、今のうちに村長様を呼んでらっしゃい。もう暗いから気をつけていくのよ。うん、行ってくる。So we're gonna go call him because we made Claude wait again. We're not gonna be forward with him at all. We're just going to. Sanjo-sama. Behind his back again.なんじゃ、想像しいぞ、レナ。村長様、そんなのんきにしている場合じゃないんです。早くうちに来てください。いやはや、一体何が起こったというのじゃ。とうとう勇者様が現れたんです。 We found the hero! なんじゃと。本当です。だってその人光の剣を持ってるんです。光の剣じゃと。異国の服も着ているし、間違いありません。あの人は伝説の勇者です。なんたることじゃ。それでレナ、そのものをどこで見たのじゃ。神護の森です。私が魔物に襲われたところを光の剣で助けてくれたんです。今は私の家にいます。本当なんです。それにその人はここがどこだかわからないのに旅をしているなんて言ってたし、どこから来たのかもよくわからないんです。おかしいと思いませんか？確かに妙じゃな。 It is a mystery. Or it is strange. お前が嘘をつくような子ではないことはよく知っておるが。村長様。まあ会ってみないことには始まらん。とりあえず話を聞いてみるとしよう。はい。House, please. Loot anywhere, loot, loot, loot. Oh, can I save now, please? Please, please. No. Let me save. Let me save. Why is there no save point? I know this is supposed to be from 1998, but why is there no save point? I'm gonna crash at the end of this again.
どうしようレナ。あ、oh yeah, I forgot about that. どうしたのお母さん、そんなに慌てて。Mommy said something stupid. だって、だってじゃなくてどうしたのって聞いてるの。言っちゃった。I said it. 何を？What? 勇者様って。That he's a hero. ええー、言っちゃったの？それでクロードさんは？まだよく分かってないみたいだけど。He doesn't seem to understand. いいから落ち着きなさい。Calm down. 彼もまだ事態を理解しておらんのじゃろ？Here he is.あなたがクロードさんですか。初めてお目にかかります。私はこの村の長をしておりますレジスというものです。クロードです。神話の森でレナを助けていただいたそうで感謝しております。 Thank you for saving Lena. いえ。ところでレナから聞いたのですが、旅をしている途中だそうですな。You're in the middle of traveling? あ、いや、そんな大げさなものでもないですけど。どこへ行かれるおつもりですか。クロス王国、それともラクール大陸ですかな。あの、それは、その…He's not sure.ここがどこかもわからぬ上に目的もはっきりしない。妙な旅人でございますな。何が言いたいんですか？無礼を承知で申し上げます。クロードさん、あなたは嘘をついていますな。あなたはただの旅人ではありますまい。旅人じゃなかったら何なんです？ If I'm not a traveler, what am I? おそらく異世界のもの、伝説の勇者。旅人というのは世を忍ぶ仮の姿、違いますか？ Am I wrong? あなたは我々を助けるべく訪れた光の勇者様でございましょう。ちょっと待ってください。何を根拠にそんな。根拠なら我々の地方の伝承に次のような言葉があります。この地エクスペル、脅威に襲われ民苦しむ時、異国の服をまといし勇者現れる。かの者、光の剣を携え人々を救いたもと。It's basically the start of their legend. So they're basically waiting for the hero to show up. And you know, now that I think about it, I remember thinking at the very beginning of Tales of Zestiria about how there was a nice at the ruins at the very beginning of the game, there was a mural saying that there would be a shepherd that would come. And I thought, wow, it's actually quite similar. And actually, now that I think about it, it really is, isn't it?あなたは異国の服をまとい光の剣をお持ちじゃ。これ以上どんな理由をお求めになる。 I guess the only difference that Claude is a reluctant hero, and today, well, he sort of just goes all in, doesn't he? そんな、光の剣なんて僕は持っていませんよ。 I'm not carrying a sort of light. そんな、私を助けてくれた時にはまばゆい光を放つ武器を使っていたじゃないですか。 But you saved me with a blast of light. それは That was この人は違うのでしょうか。 Maybe he's not him. そんなことない。 That can't be. うん。光の剣に関してはわかります。光の剣ではありませんが、確かにそういう武器を持っています。
でも、だからといって僕が勇者であるというのは何かの間違いのような気がします。But I don't think I'm a hero or anything like that. This must be a mistake. どうしてそんなことを言うんですか？ Why do you say that? だって本当に勇者じゃないんだ。僕にそんな力はないよ。そもそも何が起きているのかもわからないし、いきなり助けろって言われても。本当に知らないんですか？ソーサリーグローブのことも、異変のことも。Don't know anything about what's going on. この村に起きているのではありません。世界全体に異変が起きているのです。It's happening all over the world. But no, Pete doesn't know. 本当にご存じないようですな。ご説明いたしましょう。I'll explain. 今から3ヶ月前のことです。3 months ago. この村から北西に位置する別の大陸に、エル王国という国があります。そのエル王国の領地の一つ、エルリアの町に、ある日突然隕石が落下しました。はじめはただの珍しい隕石だと騒がれていただけだったのですが、やがて異変が起こりました。平和だったエル王国に突如、多くの魔物の群れが出現し、暴れ始めたのです。今までそのようなことは全くありませんでした。その隕石が落ちる前までは。関連付けて考える方がおかしいとお思いになりますかな？我々は墜落した隕石を魔の石、ソーサリーグローブと呼ぶようになりました。どう考えても、あの石が全ての厄災の元としか考えられないのですから。ソーサリーグローブが突然降ってきたように、あなたも突然現れた。あの石が全ての厄災のもとなら、それを断ち切ることができるのはあなたしかいない、そう思ったのです。でも僕は今、世界に異変が起きつつあります。今までになかったような群発地震、動物たちの魔物か、いずれはこの村にも厄災が降りかかるでしょう。でも、僕にはそんな力はないんです。厄災を引き起こすような隕石を相手にできるわけがない。それではあなたはどこからやってきて、どこへ行こうというのです？それはうまく説明できません。説明しても分かっていただけるかどうか。ただ言えるのは、僕は自分の意志でここに来たのではなく、事故によってここに来たということです。そして、なんとかして本来いた場所に戻りたい。それだけなんです。漠然としていて分かりにくいですな。でも、そうとしか言えません。That's all I can say.
Mostly because even if he properly talked about it, they probably wouldn't understand him. そこまで強硬に否定しなさる以上、あなたのおっしゃることはきっと真実なのでしょう。本当にあなたは光の勇者様ではないのですな。Well, then you must not be the hero of light from the legend. そんな。すみません。結果的に期待を裏切る形になってしまって。いや、こちらが勝手に勘違いしただけです。あなたが気に病むことはありますまい。ごめんなさいね。No, we can't be in the way again now. Because I'm sad.そんな、絶対そうだと思ったのに。異国の服も、光の剣も持ってるのに。It's kind of amazing that she thinks that, I mean, yes, the phaser is one thing, obviously, but the fact that he's just wearing strange clothes also, from that she's never seen, it's kind of, the evidence is, yeah.Yay, overnight. Can we save yet? Please, please. Please.Let's go save. I think I know where he's gone and we're gonna catch up to him eventually, but...Can I go down here yet? Oh, thank God. We can save. Thank God we can save. Okay. All right, now let's actually do stuff. I think we had to go back to the mayor's house again and find out that he's left. I think? No? Ah, he's...That's why I can go that way. Okay, that works. That works. Because I'm gonna go back to the place where we found each other.私はどうしたかったんだろう。お父さん、私どうすればいいのかな。
では私はどうすればいいというんですか。そんな大声を出してレナに聞かれたらどうするんじゃ。あの子なら父親の死に泣きつかれて寝ています。ショックを受けているのはお前さんも同じじゃ。母親のお前が落ち着かんでどうする。落ち着いてなんかいられません。だってあの人が死んでしまったんですよ。ウェスタ、あの人がいなければ私はまだ行ってないんです。あの人がいなければ一人で言わなければいけないんですよ。 I have to tell her by myself. あの子にあなたは本当の子供じゃないって。 You're not my real child. ペンダントなんて捨ててしまえばよかった。Should have thrown away that pendant. 本当の親の印がなければ、then there'd be no proof that there were other parents. 私だけの娘だったのに。 And it'd be my only daughter. I は一体誰なのかな。レナ、クロードさん、おはよう。Good morning. おはようございます。元気ないね。どうしたの。え、そんなことはありませんよ。昨日はすみませんでした。いいえ。勝手に大騒ぎしてしまって。いいよ。自分でも怪しいやつだと思うし、話を聞くと勘違いされても仕方がないかなと思った。私、勇者様の話を子供の頃から聞いて育ったんですよ。みんなが困った時には勇者様が現れて助けてくれるって。今いろんなところでみんなが困っているでしょ。そんな時に伝承とそっくりなクロードさんを見て、この人だって思ったんです。そう、 when I saw you, I thought it had to be that person. そうだったんだ。なんとなくですけどね。ごめんね、勇者じゃなくて。 Sorry, I'm not the hero. そんな、クロードさんは何も悪くありません。私が勝手に勘違いしただけなんですから。本当にごめん。僕に何かできるといいんだけど。本当に気にしないでください。早く元の場所に帰れるといいですね。すみません、少し一人にしておいてもらえますか。 Yeah, so even though Claude thinks that she's feeling down, now she's basically admitting it. And can you please go away? ああ、元気出してね。それじゃ。すみません、クロードさん。でも、そろそろ帰ろう。お母さんが心配しているといけないし。
Hi there, Alan. Aren. Yeah, Lena. 久しぶりだね。元気だった。それはよかった。アレン？ Alan's acting a little strange, isn't he? そうだ。喜んでくれ、レナ。やっと準備ができたんだ。準備？ Preparations? そう、準備だよ。やっとステージが完成したんだ。僕らの婚儀を執り行うためのね。アレン、何を言ってるの？ What are you saying?婚儀って冗談はやめて。私はあなたと結婚なんてしないわ。I'm not gonna get married to you. レナ、君ももうすぐわかるよ。僕の素晴らしさが、僕の力が。わからない。あれどうしちゃったの？感じないかい？今、僕にあふれるこの力を。Can you feel the power that's inside me? あれ、どうしちゃったの？まあいい。連れて行け。Oh well, take her.Let go of me. Daijoubu. もうすぐ君は僕なしではいられなくなる。意志がそう言っている。That was a slightly sinister laugh.I guess I don't have to fight my way. Which is nice. Ooh, are you? At least I hope. 誰かレジス殿、ウエスターを呼んでくるのじゃ。これはこれは、皆様お揃いで。お母さん、助けて！アーレン、これはどうしたことじゃ？レナを離さんか？嫌ですよ。アーレン、乱心したか？アーレン君。そこを通してください。邪魔をするなら容赦しませんよ。レナを離して。お母さん。もう一度だけ言います。そこを通してください。さもなければ皆ひどい目に遭いますよ。みんな、どいてください。アレンはおかしくなってしまった。本当にみんなにひどいことをするかもしれない。しかし…私は大丈夫です。心配しないで。お願い。
初めから素直にそうしていればいいんだ。行くぞ。I forgot how long this initial section is. Are, なんでこんなことをするの？ひどいよ、お母さんにまで。少し頭を冷やすんだ。後で迎えに来るから。逃げようなんて思わないことだ。なんとか逃げなきゃ。I need to run away. Okay. Well, I'm in the mansion, that's good. Treasure! Treasure. きっと抜け道があるはずだわ。何？ここは屋敷の地下にこんな通路があるなんて。Secret passageway。 あ、人が倒れてる。あ、ボスマンさん、大丈夫ですか？ボスマン。君はレナじゃん。どうして？ボスマンさんこそ怪我してるじゃないですか。私は大丈夫だよ。それよりレナちゃんこそなんでここに？アレンに連れてこられたんです。婚儀がどうのとか祭壇がどうのとか言ってました。そうか。私はアレン君に頼まれてサルバ行動の奥に妙な部屋を作らされていたんだ。そう、祭壇をね。アレン君は何かおかしい。時折石を見つめては狂気じみた笑いを浮かべていた。私も恐ろしくなって逃げようとしたが、このざまだ。彼の目的がレナちゃんなら早く逃げた方がいい。ボスマンさんを放ってはいけませんよ。私は大丈夫。少し休んだら屋敷に逃げるから。レナちゃんはそうもいかないだろ。この奥はサルバ行動につながっている。うまくすれば町に出られるかもしれない。さあ行くんだ。It's been forever, ever, ever, ever that I've, since I've fought Nana, so we'll see how this goes. Let's leave real quick. Okay. Let's get some levels. I'm trying to remember how this works. Yeah!
Okay. See, the nice thing about this is if this had been Claude's path, then I would have had the opportunity to, like, grind just a little bit on the expel overworld, which is great here. Let's see if this is even possible to do. Had to get a raid attack right away, huh? One more try, and then we will just go straight for the actual. Well, I'm doing pretty lucky with the encounters this time. Makenai wa. There we go. Yes. Lakushou ne. Yeah, you think it was easy, but. Take! Yay! Take! Yokatta! Ureshii!
けないわ。Crits are good. Okay, I'm gonna take a 5 minute break, and I will be right back.
Alright, I'm back. Let's see if we can go take Alan. Maybe save him, maybe? Or get married, one or the other. さすが我が花嫁、自ら懇儀の場に足を運ぶとは。レナ、仕方がないな。あれほど逃げられないと言っておいたのに。アレン、どうしちゃったの？以前のあなたはこんな人じゃなかった。This isn't the way I expected to get married. そうだね。僕は変わったんだ。この石の力を得て。Oh, he found a little rock of power.That's never a good sign. もういいじゃないか。さあ、儀式を始めようか。Hi, Claude. レナ！それ以上近づかないでもらおうか。お前がアレンか。自分が何をしてるのか、分かっているのか。早くレナを離すんだ。You know, it just occurs to me, like, I know this whole damsel in distress thing is a little bit sometimes, I mean, how many times have we had to save Colette, and now we're saving Colette yet again? Save me! やめろ！一方だけが望む懇儀などありえない！一方だけ？それは間違いだ。僕らは愛し合っている。愛し合っているんだ。愛して。アレン、愛して。まずい。 Obviously Claude has time to do this. クロードさん、 Somehow all four of the chance to help us.まずいな。負けないわ。やっ、やっ、Yeah, okay. 意外に弱かった。We can abuse this. 嬉しい。になるなんてどういうことなんだ。あれ、優しい人だったんです。レナ、一体どうして。 Such a nice person. あれ、まだ息がある。
ここは。レナ、どうして君が。Just a thought, you know. 何のことだい。なんだか頭が痛いんだ。ぼっとする。それに、なんだか長い夢を見ていたみたいだ。どうやらあの石が全ての元凶だったみたいだね。石がなくなったせいで元に戻ったんだ。でもよかった。とりあえず屋敷に戻ろう。話はそれからだ。僕がそんなことを。そうよ。What? 大変だったんだから。ダメだ、全然思い出せないよ。僕があんな祭壇をボスマンさんに作らせていたんですよね。そうなんだ。2週間ぐらい前かな、依頼を受けたのは。今考えてみると、その時からもうアレン君は変だった。なんだか上の空というか。おそらくあの石のせいでしょう。あの石から発せられる何らかの力によっておかしくなったんだ。 Just blame it on the rock. 確かにそうなのかもしれない。あの石を初めて見たとき、なんだか妙に気分が高ぶる気がした。自分のすることに間違いがあるはずがない、そんな感じで心が満たされて。その後のことはよく覚えてないけど、その瞬間だけははっきりと覚えてる。アレン、レナ、すまなかった。いくら意識がなかったとはいえ、君にはひどいことをしてしまった。ううん、いいの。元のアレンに戻ったんだし、あんまり気にしないで。ありがとう。レナ、そろそろアーリアに帰ろう。お母さんも心配しているよ。はい。僕はサルバのみんなに説明をしなきゃな。分かってもらえるかは分からないけど。No, I don't think so, because dude, you just had people working on that freaking tunnel for 2 weeks, and then kidnapped a girl that you liked from the neighboring town.Chained her to an altar and tried to forcefully marry her. And you're gonna blame it on a rock. Don't think that's gonna work so well for you. Lena!改めてお礼を申し上げなければなりませんな。一度ならず二度までもレナを助けていただいて。いや、お礼を言われるほどのことではありませんよ。結局今回の事件は何だったのでしょうな。本当にサルバ行動の奥で発見された石のせいなのか。そうとしか考えられません。石が壊れてなくなった途端、アレン君が元に戻ったんですから。おかしくなって魔物になる。まるでソーサリーグローブみたいな石ですね。ディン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 。
確かにそうじゃな。もしかしたら何らかの関係があるやもしれん。ソーサリーグローブか。ちょっとそんな気がしただけです。あまり気にしないでください。しかしあのあとサルバでは大騒ぎだったようです。アレンのこともそうですが、勇者のことも。すみません、注意されていたのに。いや、責めているのではありません。あなたはレナを助けるために一生懸命だったのでしょう。ただ隠すにはあまりにも広まってしまった。そうですか。クロードさん、ソーサリーグローブを調べに行ってはいただけませんか。But even though we're not the hero, maybe we can go after the sorcery globe anyway. 非常に身勝手な願いであることは分かっています。ただ、やはりあなたしかいないと思うのです。アレンのこととも無関係ではない気がします。アレンを救えたあなたならば。クロードさん。わかりました。やってみましょう。それでは。あ、前にも言いましたが、僕は勇者ではありません。世界を救えるなんて大それたことは考えていませんよ。ただソーサリーグローブを調べることで僕に有益な情報が手に入るかもしれない。自分の利益とみんなの利益が一致するならやってみてもいいかな、そう思っただけです。ありがとうございます、クロードさん。我々もできる限りお手伝いいたします。はい、どこまでできるかは分かりませんが。クロードさん、私を連れて行ってくれませんか。えい、レナ。今村長様が言いましたよね。私もお手伝いしたいんです。でもレナ、危険だよ。それは分かっているつもりです。でも私も全く役に立たないことはないと思うんです。クロードさんはこの大陸のことよく知りませんよね。案内役は必要だと思います。私の力役に立ちませんか。そんなことはないけど、でも村長様も何か言ってやってください。いや、クロードさん、レナの望み通り連れて行ってやってはもらえませんか。村長様、レナはきっとあなたの旅の役に立つでしょう。どうかお願いします。わかりました。でもお母さんの了解を得てからだよ、レナ。そうじゃなければ連れて行かないからね。はい、分かっています。ではまずクロスに行くとよろしいでしょう。あそこは大きい町です。何か手がかりも見つかるでしょう。最近は随分冷え込むようになったわい。レナ、
気をつけて帰るんじゃぞ。大丈夫ですよ、私の家はすぐそこなんだから。迷惑でしたか、一緒に行くって言って。いや、そんなことはないよ。あの、私。え？なんじゃ、まだ帰っておらんかったのか、レナ。おやすみなさい。デレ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 。お帰りなさい、レナ。ただいま。あのね、お母さん。Because we have to tell mommy too.ん？何？クロードさん、ソーサリーグローブを調べに行ってくれるって。あら、本当に？うん、それでね、私もクロードさんと一緒に行こうと思うの。レナ、そんな、なんで？いくらクロードさんでもたった一人じゃ大変だと思うの。土地勘だってないんだし。でもレナ。ううん、違うの、お母さん。私ね、本当は。夜分遅くすまない。ウェスタヤ、ちょっといいかの。はい。私ちょっと外の空気を吸ってくる。I can't go in. Ooh. Oh, we have to find them again. How many times do we have to find up?ダメだ、やっぱり距離が離れすぎてるんだろうな。くそ。クロードさん、眠れないんですか？レナ、いや、まあね。君こそどうしたんだ？私が行くって言ったら、お母さんすごく驚いてました。そうだろうね。ダメだって。何も言いませんでした。でもしばらくしたら村長様が来て。そう。クロードさん、私あなたと一緒に行きたいのには訳があるんです。訳？どういうことだい？
私のお母さん、本当のお母さんじゃないんです。お母さんも村長様も私が知らないと思ってるみたいですけど、前に二人が話しているのを聞いたことがあるから。そうなんだ。本当のお母さんを探したいのかい？わかりません。手がかりはこのペンダントだけですし。でもこのペンダントを持たせてくれたということは、私を産んでくれた人は少なくとも私を愛してくれていたと思うんです。今のお母さんはどうなるんだい？君を愛して慈しみ育ててくれたウェスタお母さんの気持ちは？私、お母さんのこと大好き。私のお母さんはたった一人、ウェスタお母さんだけです。だったらなぜ？私が何者なのか、それが知りたいんです。どこで生まれ、どうして慎吾の森にいたのか、なぜ不思議な力を持っているのか。そして私を産んでくれた人はどうしているのか、それを知りたいんです。私はあなたと行きます。ここを離れるためではなく、再び戻ってくるために。もう夜も遅いですね。変な話をしてすみませんでした。いや、おやすみなさい。Lena wants to go to find her real mother. Dōchū, kī o tsukeru n jazo. Daijoubu desu. Claude-san ga issho nan da kara. Sou ja na. Lena. Okaasan.心配しないで、私は必ず戻ってくるから。ただいまを言うために行ってきますを言うの。ええ、そうね。レナお姉ちゃん、早く帰ってきてね。ありがとうルシオ、いい子にしてるのよ。うん。ほら、クロードさんが待ちくたびれておるぞ。早めにクロスについておきたいんじゃろ。もう行かないとな。クロス城のクロス王に会えばいいんですよね。そうです。私の紹介状を見せれば信用してもらえるでしょう。最新の情報も手に入ると思います。大丈夫、クロスの王様なら私も知ってますから。行こうレナ。行ってきますお母さん。行ってらっしゃいレナ。辛かったらいつでも戻ってきていいのよ。ここがあなたの家なんですから。うん。クロードさん、よろしくお願いします。はい。Well, 2 hours in, well, minus the technical difficulties earlier. Yay, overworld! That took a while, a little bit longer than I expected.
Now she thinks going to the woods by herself is not a good idea. やっぱりもう地球には戻れないのかな。クロードさんの声だわ。でもこの星に来て大地をしっかり踏みしめて歩くことの大切さが分かった気がする。カルナスのなんて所詮ホログラフィーの自然でしかないもんな。大地に足をつけないでどうやって歩くのかしら。地球は便利にすることだけを一番に考えて大切なことを見失ってるんだ。この星の人の方が幸せそうだもんな。やっぱり人間はこういう生き方をしなくちゃいけないんだな。クロードさん、何かとても難しいことを話していてよくわからないわ。 Yeah, because, well, if you go to Los Angeles, then you understand maybe a little bit of what he's talking about. Unfortunately, that's on a different planet. 昔の地球もこんな感じだったんだろうな。そうだとしたら地球の人たちは間違った方向に歩んできたんじゃないか。せっかくこの星に来たんだ。作り物じゃない自然をよく見ておこう。そうさ、必ず戻る手段はあるはず。その時が来るまでは。クロードさん、何か真剣に考え事をしているみたいだわ。そっとしておいてあげよう。 After you listen to everything he said, good job.気をつけろ。気をつけなきゃ。これなら満点だな。敵だ。気をつけなきゃ。弱かったわね。気をつけろ。これなら満点だな。ドラゴンズ。
いつの間に。気をつけろ。これなら満点だな。Big difference so far. Let's see what this does. Star Ocean is quite the button mashing game.思ったより遅くなっちゃいましたね。誰も出てないな。私の知っている宿屋があるんです。今日はそこに泊まって明日お城に行きましょう。あら、まあレナちゃんじゃないの。久しぶり。お久しぶりです。おばさんはお元気ですか？ええ、おかげさまで。あらら、ウェスタも大変ね。彼氏？違います。そんなに力強く否定しなくてもな。Yeah, I agree, Claude.
You don't have to say no that loudly. Yeah, 別に。ちょうどよかったわ。いい部屋が一つ空いてるのよ。特別に今日だけ。ただで止めてあげるわよ。Yay, free stay. いいんですか？かわいい目の素敵な一夜のためだものね。だから全然関係ないんですってば。全然ね。Not at all. そういえば2週間くらい前だったかしら、この町にフラックさんが来たわよ。Oh, ディアス。ディアスが？まあ行き先も決めないまますぐに出て行っちゃったんだけどね。そうなんだ。ではごゆっくりと。おばさん、ありがとうございます。ありがとうございます。どういたしまして。レナを頼むわね。あ、はい。ちょっと気になったんだけど、フラックさんって誰だい？ディアスのことですか？さっきその名前を聞いたからさ。ディアス・フラックって言ってアーリアに住んでいた人なんです。でも昔悲しい事件があって村を出て行ってしまって。There was an incident at the town and Dias left. じゃあそれ以上は聞かないようにするよ。ありがとう。一つ僕からのお願いを聞いてくれないかな。何ですか？僕のことをさん付けしないで呼んでほしいんだ。僕も君のことをレナって呼びたいから。はい、わかりました。もう寝ようか、夜も遅いから。そうですね、おやすみなさい、クロード。おやすみ、レナ。ああ、呼び捨て。 God wants them to be more friendly. ディアス。どうだったかしら、うちの宿屋での一夜は。よく眠れました。ありがとう、おばさん。そういう意味で言ったんじゃないんだけど。
ここは謁見受付です。Couldn't we have just like talked to the other side of the desk? I mean, I was maybe 20 pixels off. Especially on this screen, maybe it was more like 10. ここだわ。私が書きますね。お、アーリアの村長、レジス殿のご紹介ですか。はい、できるだけ早くお願いしてもらいたいのですが。そうですね、しばらくお待ちいただけますか。はい、ありがとうございます。その間、城の中でも見学なさっていてください。わかりました。クロード、やったね。See what we can loot, shall we? I don't know what your menu is today, dude. What's your problem?Castle. Armory. Yay. Could do worse.王様、ありがとうございました。うん、気をつけてな。失礼。王様、お目にかかれて光栄です。おお、レナか。久しぶりではないか。見違えたぞ。レジスから聞いていた以上ではないか。王様もご健康そうで何よりです。まあ堅苦しい挨拶は抜きにしようではないか。して今日は何用かな。はい、実は私たちはソーサリーグローブについて調査を始めたのです。そこで王様がご存知の情報についてできる限り教えていただきたいと思い参りました。なんと、そなたたちがか。はい、もちろん冗談や遊びで始めたのではありません。そうか、そういうことならば私も助けないわけにはいかないな。
確かに各地で異常な地震、火山の噴火など発生しておるが、その原因など詳しいことは分かっておらんのだ。ソーサリーグローブのせいだということは考えられないのですか？はっきりとした証拠が揃わないうちは 100% そうとは言い切れん。現在エル王国では人間が魔物たちと交戦中ということだが、その規模や被害の様子など詳しい情報がほとんど伝わってこないのが実態なのだ。エル王国に渡る船は出ていないんですか？ないことはないが制限されておる。それに戦時下では混乱した情報が流れやすい。ソーサリーグローブについては我々もよくはわからない、いや何も知らないと言った方が正解だろう。調査隊を送ったんじゃないんですか？そうだ、しかし戻ってこないのだ。要するに我々が手を尽くしてもソーサリーグローブに関するわずかな手がかりもつかめないということだ。そうだったんですか。だから我々はむしろ冒険者たちにこそ調査を依頼することに決定したのだ。町に冒険者が目立つのはそのためか。しかしレナ、ソーサリーグローブの調査は危険だぞ。できることならばやめた方がいいと思うが。いえ、大丈夫です。大丈夫ですかね。私にはクロードさんがいますから。なるほどね。おお、彼はそれほどの強者なのか。しかしもう少し装備を整えた方が良いのではないか。装備、エクイプメント、ボールズ。うん、通行証と選別です。どうぞ。マニー、ヘイ、パスポート。王様、異変の調査をしているのだから当然の報酬だ。受け取ってくれ。ありがとうございます、王様。エル王国に行くのならばクリクから出ている臨時便に乗るといい。王様、本当にありがとうございます。We'll see you soon, Celine.僕は全然話をしていなかったな。気にすることないわよ。私も結構緊張していたし。これは私が手に入れたものでしょ。何言ってやがる。ありゃ半分詐欺もいいところのやり方だったじゃねえか。まあ、いつ私が詐欺を働いたと言うんですの。うるせえ、殺すぞ。生言ってねえでさっさと渡しやがれ。何よあの人。レナ、
何ですの？なんだこのガキは。あなた、女性に対してなんて態度なの？なんだと？人に物を言うときにはね、もっと穏やかに接するべきよ。あ？ふざけたこと抜かしてんじゃねえぞこのガキが。まったく、自分より弱い相手にしか強がれないのですわね。情けないわ。だと？本当に殺すぞこら。Very slow cast. Kenka を売るなら相手を選ぶことですわ。もっとも身に覚えのない喧嘩は迷惑ですけど。覚えてやがれ！これで懲りたかしら。驚きましたわ。あなたのような人が喧嘩を止めに入るなんて。だってあの男の人どう見ても正しいとは思えなかったんですもの。でもかっこよかったです。強いんですね。あら、そうでもありませんわ。僕の出る幕がないな。そういえばあなたたち、さっき王様に謁見していた人たちかしら。どうしてそれを？私、お城を見学していたんですけれど、順番を早めてもらっている特例の二人がいると兵士たちが話していたので。私たちのことだってすぐ分かったんですか？ちょっと気になったのでこっそり謁見の間で見ていたんですの。それは趣味のいいことで。そう言わないで。実はお二人に耳寄りな情報があるんですから。実は私、先ほどのオークションでこんなものを手に入れましたの。これはとある洞窟に隠された古代の宝の場所を記した地図なんですの。よかったら一緒にこの地図の場所を探索しませんこと？僕たちは宝探しに付き合っているほど暇じゃないんだけどな。あら、あなたたちの目的に関するヒントだって見つかるかもしれませんわよ。私と一緒に行きません？面白そうですね。ぜひご一緒させてください。さすが、話がわかりますわね。私はセリーヌ・ジュレス。趣味はトレジャーハントですわ。それじゃあ改めて地図をお見せしますわね。よろしくて。まず私たちはクロスの東にあるクロス洞穴を目指すことになりますの。クロス洞穴？それってあの有名な天然洞穴のことですか？ええ。とっくに調べ尽くされていると思ってました。最近になって新たに発見された地図だという話ですわ。ひとまず装備などを整えてから出発しよう。
そうですわね。何か怪しい気がするんだけどな。え？何か言いまして？いや、何でもありません。さあ、行きましょう。Treasure map! Because we all know how treasure maps end up. It will always end well. I'm sure of it. Yay! What's the explanation about the skills?For pretty much your ability to fight in this game. Just be to have six more. So this is what you use SP for. You level up different types of skills.That's like, for a PlayStation era game, that is a ridiculous amount of detail on all the food. Like, really? I mean, I guess they probably just took pictures and digitized it because you can kind of see the cutout places, but still. But still.Thank you.
敵だ。戦うしかなさそうですね。はぁ、はぁ、ファイヤーアウト。意外に弱かった。Bothered to do it? Not really. Not really. 手ごわそうね。まずいな。はっ。サンダーボルト。はっ。止められないんだ。サンダーボルト。キング、サンダーボルト。眠くなりましたわ。Oopsie. All right. Well, with that, I think I'm gonna call it for today. If you were in, thanks for watching. It's been fun.I rarely get a chance to do stuff like this, and this is a game that's near and dear to me. It was kind of my gateway drug into everything else that I've done in the last 10 or 15 years. So it's fun to go back to it. I'm going to try and do this. I'm kind of on my own this coming week, so I may try and do an hour or two after work.The time may vary, but Monday through Friday, probably about 7 o'clock Pacific on, but I will post when I go online. As for tomorrow, I'm going to be joined by Soy Milk, and we will either do Graces or Berseria, depending on what anyone wants to see.But it's been fun. I guess the the beginning was a little bit longer than I had remembered, but that's the way it goes sometimes. But hopefully I can get a good chunk of the way through the X-Spell half of the game this week, which would be really cool. So I hope you come out and say hi if you have the time. Thanks again for watching, and I will...Talk to you guys again soon.